Choose wise before you get married. As Chef Davido don cook for Chef Chi, as this commenter wrote, "I'm not eating today again. I'm full already," with love emoji. Even Davido, they know that their fans genuinely love them, just the way they genuinely love themselves. Take a look at this beautiful photo of Davido and Chioma. My correct, correct people, welcome back again to my YouTube channel. How are you guys doing? I know, I know, guys, there's a lot going on in different countries, especially that of our country, Niger, because of the high rate of dollars. And not only that, that Mr. President, wey dem dey call am say Bola Ahmed Tinubu, he come go there now. Some people still dey support am o, but some people say e don worsen the whole thing. And to me, I believe too that things come go worse. Put am like that. Since he became the president of Nigeria, my correct, correct people, Uche Maduagwu don carry tears come cry us a river, say he regretted ever not supporting Sophia all this while. Hey, matter don tie gele. Even where Adagba join, reach where some bloggers and commenters come dey confirm that yes, they were happy the way Uche was dragging Davido over Sophia. Eh? Hello? If somebody come out say dem happy as dem dey drag you, you go happy? You no go happy o. Make una dey think before una go talk o, because communication is irreversible. It was a bit disappointing because na here we dey when Tiwa ex-husband come out come write say Davido have been trying to see Sophia daughter wey both of them get, wey be Made. Dey beg Sophia to see the child with lighter condition. Till today, so many people don sweep that matter, put am for under carpet, just dey push the narrative of Davido is not taking care of Imade. Any small thing, go and take care of your children. Sophia's daughter. If you ask me, I go just talk and say this is the time Davido need to come out to address that area, because e dey see all those comments. Sometimes dem dey go dey comment and put for im post everywhere. E dey see them, especially this recent drag wey dem dey drag am say e give orphanage money. Some people say you dey give orphanage money, you never go take care. Yes, we know say those are haters, because Davido no go carry money go dey give orphanage and e no go pay school fees of Imade. Why? To spoil, e no dey hard o, na to amend na im dey hard. Uche Maduagwu busy dey ring bell, both wetin e know, wetin e no know. You don ever speak with Davido one on one? Uche Maduagwu, oh, Uche Maduagwu, the Olendo Olendo is here today in the building. Una know say anytime when Uche Maduagwu come here, the thing dey go hotter, hotter. My correct, correct people, Uche Maduagwu just busy dey drag Davido like a better pass my Naija generator. Na he drag am, drag am, drag am. Na Davido look am, look am, say, "This guy, if I call you for questioning, if I give you petition for questioning, people go come out, they go say, 'Oh, Davido is intimidated.'" My correct, correct people, but Burna Boy, you no go just talk one thing, Burna Boy go run, come out, he go answer you, even do live video put. Well, let's be serious. Uche Maduagwu, what do you really want from Davido and his wife Chioma? Because the last time I checked, Chioma no beg you say make you come drag Davido, and Chioma no beg you say make you fight for her, because you are not the one that sent Davido to go to that university when he met Chioma, and you are not Chioma father that sent Chioma to that university that she went to go and meet the husband of her youth. So why you cannot sit down in one place? You are just everywhere. Now you are supporting Sophia, which nobody is holding you. Nobody hold your finger, say don't type or don't hang your camera to do your bro, bro, bro. Yes, if you want to support Sophia, support Sophia in peace. Which one come be? Because the time when you dey even dey support Chioma, if I can remember vividly, you were not even calling out Sophia like this, the way you are calling out Chioma, that I regretted supporting Chioma. Did Chioma beg you to support her from the beginning? All the people that stood and supported Chioma at that time, all Chioma fans, where you go here, you go say, "Justice for Chioma," just that year now. Eh? Chioma pay them. So Chioma know all of them all over the world. Eh? Because now, narrative is pushing everywhere, flying everywhere, they're changing things. Never in any time when Chioma contacted you to drag Davido to marry her. For what now? If she go marry Davido and she no like Davido, na una go follow am go stay for the marriage? Abi una no dey see say marriage no be the way una take dey think am o. You must go for the rightful person. Person wey God keep for you, your obim, your heart. So that if you dey endure things, you go fit know wetin you dey endure. No be say you force yourself go marry person wey you no like. If endurance reach, you no go fit endure the thing o. And that is the reason why some team go dey call Chioma endurance woman. And make e no be wetin go pain Chioma or pain anybody. Because if you no fit endure, you cannot be in a marriage, including men. No be only women dey endure for marriage. Men dey endure too. Men wey no dey fit dey endure, dem no dey fit put woman for house. Marriage is all about tolerating. When am I going to marry, ke? Ah, give me wife now. If you give me wife wey make sense, I will marry. Nah, but I'm joking though, man. Whenever God, if God say make I marry, I go marry. If God give me person, I go marry. If God say, na God na dey do all. Me, I just dey follow. Omo, me, I don't hate nobody. I just don't like lies and when they try to use agenda and try to. When am I going to marry, ke? Hey! Wahala wey Adagba, I dey tell una. Uche Maduagwu, over to you. Go and set your ring light. Because this one na big topic for you now. Wey you go take drag Burna Boy, drag and drag, but you no go drag am o. That thing wey Davido do you, you go so come and come tell us. And I have my reason of bringing this Burna Boy video here. Let me read out this comment. Come hear wetin person go comment under Burna Boy video. The person say, "Forget your Burna, no fit reproduce. I'm sorry." Wetin you gonna dey sorry for? Na you dey type. Okay o. My correct, correct people, make una dey listen o. This person say make una forget Burna. Burna no fit give woman. E no fit give woman belle. Na so this person dey use im own mouth dey talk. Una know say dem go just go, dem go open their mouth, wow, dey talk anything. Hey. So what am I trying to say? As Burna go see that kind video, that kind comment, e no go want to respond to the person, because you know why? The comment is coming from a place of nyaga nyaga wey e no go fit trace follow. But if the comment come from person wey be say e go fit hold, e go hold the person gbagbagba, e go respond to the person, or e go follow up with the person, right? That is how it is with Davido too. E get some areas wey throw go come, e go pain Davido for body. E get some wey e no go pain am. No be throws wey go come direct from where e own baby mama dem dey. E go pain am na. If na you, e go still pain you. If your house member tell you something, e go pain you pass the one wey outsiders dem tell you. If the Uche Maduagwu just dey drag Davido without antagonizing it with Chioma and Sophia, I'm not sure whether e go pain Davido. But what Uche Maduagwu is doing, e go reach to pain Davido. And very soon, very, very soon, I no dey Davido mind, but Uche Maduagwu don dey cross boundary. E be like e dey even dey go dey, e go do, e go delete some, e go do, e go bring some video down by himself. Na him know whether e dey smoke gbanja, abi e dey take kain kain. That is his business. But hear one more thing wey dem tell Burna for that comment. As this last person say, "Baba no fresh at all." You dey see am? Na so dem dey put for where Davido dey. Dem go go Davido video, dem go say, "Frog voice, you no sabi sing. Wetin make you still dey sing?" Davido have been singing over the years, and people dey vibe to his song. Everybody know that one. Whether he win Grammy, he no win Grammy, his song don lead am, don carry am go where Grammy dey. Forget people wey dey run, dey come and say, "I wrote that, I'm unavailable. I wrote this." You wrote it, you don't write it. Davido himself too is a writer, is a songwriter. And if you write song give person, the person no sabi, let's put am like that. He sing rubbish, he sing abadabidi. They go buy am? They no go buy am na. Just like as I dey here now, wey be say I go just come out and I go say, "I'm unavailable." They no see me o. After you don write better song give me, I just go now mesmerize the song. You go buy? You no go buy. So whether you like it or not, Davido is top notch. E dey on top. I don't care how you feel am. But my care be say we love Davido and we love him music. And if you love person, you go love everything about him. If you know that you love Davido, you go love his wife and you love his children. And if you love Chioma, you go love her husband, which is Davido. So Uche Maduagwu, you never loved Chioma from the very beginning. Yes. You never loved, because there was never any day where you show love to Chioma. You're a big liar. And even this one where you still dey drag Davido because of Sophia. You know now, you no like Sophia anything. You no love Sophia. You are just doing all this in eye service. I saw my correct, correct people. Whether you like it or not, truth has to be told. Davido na human being. Forget say he na big superstar. Na human being he be. Seeing some kind things wey dey come from the side of Sophia, he no go happy. And if I may say, if Davido still get some kind things wey he dey do to Sophia, Sophia no go happy. But make we not deceive ourselves. Sophia didn't control her emotion at the beginning. After the news broke out that Davido and Chioma are now officially, legally married. Yes, now everybody saw everything. Everybody see. And you know say na the job of a woman be that. So many women dey behave like that. But so many women today, wey be say even if something pain them for body, you no go know, dem go fit couple themselves. But at the end of the day, so many people no go still want agree. But it is what it is. Sometimes I ask myself, why all these fights? There was never any good vibe between Sophia and Davido from the very beginning. My correct, correct people, let's leave the video here. Thank you guys so much for watching. Please remember to like and subscribe. Share my video, guys, and subscribe if you are not subscribed. Thank you all for watching. See you in my next video. Bye, guys.